Ndizera ko umeze neza. Imana yo mu ijuru iguhaye uburinzi. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ni wa mwanya w'ikiganiro ibanga ry'ubutsinzi. Ndagira ngo unyemerere dusangire ijambo ry'Imana. Igitabo cyo kubara ibice 23 umurongo wa 19. Haravuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshe, kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze. Ibyo yavuze no gukora nizabikora, ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza nizabisohoza. Icyo ni ikibazo wayishyura, wayisubiza. Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Ndagira ngo tuganire kuri iri jambo ry'Imana. Mbere yuko turyinjiramo, turagusaba ko wakora subscribe, ugakora share, ugakora comment, hanyuma ugasangiza inshuti zawe bino biganiro, kandi dushyizeho ikiganiro ukajya uhita ukibona. Niwabikora Imana iraguha umugisha. Nta kindi tugusabye, nuko ukandaho kukazogera kugira ngo dushyizeho iki kiganiro kijye gihita kikugeraho, hanyuma nawe ugisangize inshuti zawe. Okay, tugarukanye ijambo rero ry'ubuhanuzi Imana iduhaye. Imana ikudutumyeho kugira ngo tuze tukwibutse ko Imana ifite umugambi mwiza kuri wowe. Imana ikudutumyeho kugira ngo tuze tukwibutse ko icyo Imana yavuze kuri wowe yakivuze. Imana ikudutumyeho kugira ngo tuze tukubwire ngo icyo Imana yanditse yaracyanditse, nta muntu uzakivuguruza. Nta muntu ushobora kuvuguruza icyo Imana yanditse ku buzima bwawe. Nshuti y'umusaraba, uri umumama, uri umupapa, uri umusore, uri umukobwa, ntabwo nzi igihugu uherereyemo, ariko hari isezerano ufite kandi urimaranye imyaka myinshi. Noneho urimo urareba ukavuga ngo iri sezerano ryaca hehe? Kumbure situation y'urimo ntabwo ikwereka ko iryo sezerano rishobora gusohora. Hari igihe umuntu aba ari mu kibazo gikomeye, yarangiza akabona ko iby'Imana yamubwiye nta hantu bizaca. Nje kukubwira ngo Imana si umwana w'umuntu ngo uhindure isezerano. Imana ntabwo ari muyomba wiwawe. Imana si shangazi. Imana itandukanye n'abariya bo muvukana. Bo bashobora kugusezeranira ibintu ariko bwaca ntibabikore. Imana si umwana w'umuntu ngo yisubiremwo. Imana ni Imana. Elela somenia. Imana ni Imana, nshuti y'umusaraba. Imana irinda ijambo ryayo ibihe n'ibihe kugira ngo irisohoze. Nta kintu gishobora kuburiza mu mugambi w'Imana. Icyo yanditse yaracyanditse. None se ninde uzabuza Imana gukora? Imana ije gukora ku buzima bwawe. None se ninde uzayibwira ngo ngwino wimutabara? None se ninde uzayibwira ngo ntabwo yarakwiriye gutabarwa? Ntawe. Habayeho abagabo babiri, umwe yitwaga Balamu, uwundi yitwa Balaki. Uno ngo Balamu ahereza ibiguzi Balaki, ngo aramubwira ngo genda ujye kuvuma ubwoko bw'Imana bwa Isiraheli. Ndabona kuko barimo baraza, genda ubavume be guhabwa umugisha. Ngo Balamu ahereza ibiguzi Balaki, aramubwira ngo genda ubavume. Aranabyakira, aragenda agiye kubavuma. Agiye kubavuma ngo arabitegera, ariko asohoye ururimi ngo bavume, ahubwo abahesha umugisha. Aho kugira ngo asohore umuvumo agasohora umugisha. Nshuti y'umusaraba, nta muntu n'umwe uzahagarika umugambi w'Imana ku buzima bwawe. No. Nta muntu n'umwe uzahagarika icyo Imana yanditse ku buzima bwawe. Icyo Imana yanditse yaracyanditse. Ubundi aramubwira ati kuki utabavuma kandi nkuhaye ibiguzi? Arangije aramubwira ngo ndabona ari ubwoko butuye ukwabwo. Aravuga ngo hari intare ibabunzemo.
aravuga ngo mbese nareka guhesha umugisha ne ab'Imana yahaye umugisha? Ndabitegereje nsanga bafite umugisha, ndabitegereje nsanga bari kumwe n'Imana ishobora byose, ndabitegereje nsanga bari kumwe n'Imana itajibesha, ndabitegereje nsanga bari kumwe n'Imana itahindura amajambo. Imana yagusezeraniye niyo kwizerwa, no kubikora izabikora mama, no kubikora izabikora papa. Imana yagusezeraniye niyo kwizerwa. Kumbure urarwaye, ariko nagira ngo nkubwire ngo nta burwayi buhari bukomeye Imana itakiza. Kumbure uri mu bibazo bikomeye, ariko nagira ngo nkubwire ngo ntabwo waba mu bibazo bikomeye bisumba ibyo Saduraka, Meshake na Abedenego babayemo igihe babashiraga mu itanura ry'umuriro. Imana yacu yaraje bakura mu itanura ry'umuriro. Reka nkubwire, ubuzima bugiye guhinduka. Icyo Imana yavuze kigiye kuzura, icyo Imana yagusezeraniye kigiye gusohora. Wowe usabwa kuba imbere y'Imana ukayubaha, ntiwidodombe, ntuhagarike umutima, ntuvuze induru uvuga ngo Imana yarambeshe. Imana ntabwo ibesha, no, ntabwo Imana ibesha. Imana si umwana w'umuntu. Oya, Imana icyo yavuze yarakivuze. Aha rero ijambo ratubwiye ngo Imana si umwana w'umuntu ngo ibeshe. Imana ntabwo ari umuntu nshuti y'umusaraba. Abantu bakubwira ibintu bwaca bakabihindura, abantu bakwemerera ibyo bagukorera ejo bakakubwira ngo bananiwe. Nuko abantu bameze, abantu barananirwa, ariko Imana ninanirwa. Imana nishobora byose, Imana ni mutananirwa, Imana nirubasha. Imana ifata ibitari gukunda bigakunda, ihamagara ibidahari bikitaba, ihamagara ibitagira amatwi bikumva. Imana yo mu ijuru iyo yavuze irakurikirana icyo yavuze. Elo tarasirima melela kotre bofai men ni winima la sirimori ya shandoma. Imana si dehoria ilelo pelefo. Imana ntabwo ibesha. Ni Imana ivuga ijambo ikaririnda, ikarikurikirana, ikarisohoza. Imana ishimwe. Nyemerera ngusengera Imana. Ntabwo nzi ikibazo ufite, urarwaye, uri kwa muganga, ufite ibibazo, umufiyanse yakwanze, urugo rwasenyutse, abana bakunaniye, ufite ubushomeri, umva uri mu madeni. Imana irashoboye, Imana irashoboye. Icyo yavuze yarakivuze ku buzima bwawe, usabwa kuyubaha. Data ndagushimira mu izina rya Yesu. Uri Imana ikomeye, uri Imana y'imbaraga, uri Imana ibohora, uri Imana ifata ibitariho bikaba ibiriho. Mu izina rya Yesu nsengeye abana bawe, ndakubita uyu mwuka ubananiza, uyu mwuka ubaca intege, uyu mwuka ubavanamo kwizera. Mu izina rya Yesu uyu mwuka ndawurwanya, izo mbaraga ndazirwanya, ndashwanyaguje mbaraga z'abarozi, mbaraga z'abazimu, ndakubita hasi. Taya siribo, imbaraga z'Imana zibabohore. Uyu muntu urwaye umukize, uyu muntu ufite amadeni umwishyurire, uyu muntu uribwa amaguru, uyu muntu urwaye umugongo, uyu muntu urwaye umutwe. Mu izina rya Yesu iyo diyabete ndayirukana muri we. Mu izina rya Yesu iyo kanseri uyinetralize. Mu izina rya Yesu shaime erimasia done shaini meni alo de bostafai meni gloria. Imbaraga zikomeye, imbaraga zibohora, nizo numye, nizo ndungitse ku buzima bwe. Imbaraga z'umuriro zimubohore, ace imigozi, zica imigozi, uca imigozi icagagurike mu izina rya Yesu. Yakire kubohoka mu izina rya Yesu Munyanazareti, amen. Imana iguha umugisha, Imana ikugirire neza. Kora subscribe, ibi biganiro bisangiza inshuti zawe. Niwabikora uzaba udufashije umurimo w'Imana. Ubundi ukutwara ijambo rivuga ngo Imana si umuntu ngo ibeshye. Icyo yavuze yarakivuze kandi kigiye kuzura. Imana ikumpera umugisha. Shalom shalom.